Tim saking Paguyuban Drama Gong Lawas sané mangkin ngibur semeton sami. Dumugi terhibur, macanda girang makedekan. Paguyuban Drama Gong Lawas. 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 Sajan ko Mang Apel. Engkén ika cerunta ka sana. Negak lu, Mbok, negak, negak, negak. Engkén, apa ada nih, engkén? Pang Mbok nawang, apa sing kadén Mbok yang ngaé-ngaé. Engkén tuh apa tuh? Mang pisuna né, né bukti né, ko Mang Apel tuh ngelah selingkuhan. Ih. Di restoran. Oh, mara Mbok percaya sajan jani. Né tolih telektakan. Hah? Oh, yén kéto, yén kéto mai ajak alih ya jani. Nah, jani. Mai ajak alih ya, atah Mbok ngalih jani mai. Kéné Beli, Beli Komang, da suba Beli sumanang saya tekénin tiang. Tiang ja mula seken lakar. Eh! Tong, sesai ngorang ke proyek, gén ke proyek, gén né proyek dini, né proyek, né proyek. Hah? Né proyek. Né bakat sing gugu yang ngorang sesai masadu. Eh, tawang kurenan Mbok, tawang Mbok kurenan Mbok. Bermesra-mesraan gén. Kuang apa cang né? Kuang apa cang? Nén malu. Apa nén malu? Mbok mau bukti. Eh, jani saja suba sugih, dugas mara nganten pidan to kéngkén. Kadén lacur, ulian ngajak cang, setia menemani hidupnya kamu, tahu. Nah, mul brengsek, né. Coba. Lah, ipah kéné. Adi kuyut mai ke restoran, makan ini lah, makan lah sing waka ngeroman. Makan, makan, suba besekala, besekala betepuk jani. Niki, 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 aduh, niki. Napi? Niki, Bu, niki, somah tiang, ngaku ke proyek, ngaku ngalih relasi, tau-tauné jeg driki ngeroman sareng pegawean Ibu, ah. Aduh. Sira natan gedeg. Tiang mau diolas niki, niki nak restoran tiang niki madué niki. Pang ten mengganggu pengunjung sané siosan. Ampunang riki uyut, aduh Ratu. Eh, nah, mai, mulih, mai, mulih jumah, biar tutup banget, mai. Apa tahu alasannya? Nah. Yé. Yé, Beli. Nah, ngopi malu, Beli. Jangan, jangan, tuh, tuh. Yé. Aduh. Beli, akéngkén tuh, Beli, cara nak bingung, Beli. Kebat, kebet, milan-milan, kéto. Bonya tuh mabayan, Beli. Jak nyén-nyén, sing ada nak mabayan saat, sing kenané nyilih, di nyilih saat sajané. Dadi nguliang, eh. Katos cepes nyén nguliang. Pang sing kéto nyén, Beli. Né onyang ja ba ada Nyoman Sumarta mutang bin cepok bin bulan. Putu Anggara Dana, bo. Tuh. Buda Yasa, bo. Raspati Ningsih, bo. Sukra Ada, bo. Sanisara Nadi suba. Nengah Rediti suba. Né. Oh, tuh. Né, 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 né. Nah, né, bo, né. Né, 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 né. Nyoman Supadma, né. Nyoman Supadma, né. Tuh. 3 bulan jani, bo, ya sing teka-teka jani, tuh. Tuh, kéngkén, tuh, kéto jani, tuh. Kalau 100 juta nyilih pipis. Méméh aku. Saling ja kel mayah anak, né. Mayah inan, né, anak, né, berbayahkan ya kayang jani, tuh. Tuh, kéto kéngkén carané jani, Beli. Tuh, jak bingung, Beli, bener. Sing kéné. Ya, majem-majem, jak Beli, jak harus alih, Beli, ya. Jak alih, Beli, jak alih. Jak alih, terus, terus, jak lemur, tuh, jak. Ngenang-ngenang. Dinyilih, aéng manis munyin, ya, jak di nguliang, aéng kéweh, nih, jak katos kenapa kadén. Jak alih, terus, nih. Nén, nén malu Beli, nén malu. Nén, nén unduk, nén, ya. Wéh, sertifikat aja PPKB kan atas nama Komang Apel, to, Beli. Kemudian kéto. Tong diang kéweh. Jagi Apel alih jani. Apa itu? Ya, iya, iya, kemarin pengurus dong kéngkén to. Atas nama iya, dadi bang nyilih Supadma di. Eh, Beli. Dong kéto, Beli, ya. Demen Beli, ya, jani jalanang Beli, ya. Ngorang ke proyek, ke proyek. Oh, ditu proyek ah, di rumah makan umah abian. Hah, ditu. Kita mau pang tawang. Sajan, Neng. Yén moné ben tiang ayin beli, dija kuang tiangé, dija. Hah? Adi siap, adi nguntul? Orang? Terus kuang tresna tiang, dua beli bermuka dua beli, di kéngkéné teka beli ling luar to, jag bé sayang beli kén tiang. Aduh, mesra beli bisa ngajak tiang, tapi mesra beli berpura-pura. Nawang, berpura-pura. Nyaru-nyaru. Éngkén. Pikir nak iba. Apa pikir cang? Makelo nyi ngayin cang dini, mesuang nyi cecek. Oh, ulian to. Kesugihan cang meliah kéné né, nyén kal ngurusang. Hah? Sing ada keturunan dini. Kesugihan meliah? Api beli sugih cara jani? Cang sing bareng ngaé kesugihan itu. Bo tawang cang. Bo tawang. Bareng. Pidan beli tondén sugih beli lacur, cang nyak kén beli cang karena cang tresna kén beli to cang ranang nyak. Tawang. Cang ni penting pang ada penerus keluarga dini pasti putung. Gisi ya muat cang. Sing kéto carané. Ngomong, jani raga sing dadi ngelah pianak, éngkén carané. Bin mani pang ada nak ngurus iraga di tua, pang ada nak nampek deng kesugihané, jawatné adopsi kéto cara jani tawang. Yéh. Makelo prosesé to, to. Jani yén bo cang ketemu ajak Luh Asih to. Si bin mani nganten bin puan bo, bo. Bo lah panak. Oh, kéto kenah beli ya. Nah, dadi nganten suba setuju cang ceraing, bo cang ceraing. Cerai? Hah? To wantosang cang. Oh, kéto. Kalau kéto, cerai karena cang bareng ngaé kesugihané, dom kesugihané. Hé, itu merekaknya nah. Béh, ngagatang kesugihan. Nyi mai mabekel cobek. Swastiastu. Ada nak tahu? Swastiastu. Yé, kéngkén Wayan to ajak daduan di tumbén, ada apa mirip? Né, mau ngundus nguduk né. Apa to? To tiang anu sertifikat. Sertifikat. To, bo. Sertifikat ajak BPKB. Gadiang kén Nyoman Supadmo to nak atas nama Mang Apel ngelah sertifikat to. 100 juta gadiang, yang jani kata bungana sing bayar. Bungana sing bayar apa 3 bulan. Yang sertifikat ya. Adi jak milang tadi né. Ah, nyerempet milang. Ah, neh. Dah. Sekali udah to, udah main ngurusan kéto. Nah, sing banyak maya. Kal balik nama, beli anu to. Sertifikat kéngkén unduk né. Lapor apa saya bila perlu. Yang saya kata jak lapor polisi né. Ya, saya ada hubungan apa ajak Supadmo? Mang ya nyen. Sing ada, sing. Nah, ingat-ingat dong, nya kebahas sertifikat lah né. Iya. Ke 100 juta ini pas beli ilang to kéngkén unduk to. Sih. Adi jak ngeruat-ngeruat né masalahnya, Mbok. Sertifikat lin. Pané jelakune pané nyén bang sertifikat ya panéné. Nah, iya orang ngalih, pané orang ngalih. Pang ngalih Supadmo, pang pasti ini. Ya, pang sekan-sekan. Ya, Bos, ya, Bos. Ya, Bos. Sertifikat kok jadi masalah begini nih, gimana nih kamu? Loh, yang kemarin kan Bos kasih itu cewek yang cantik itu. Dah. Patuh hitung. Patuh hitung bener ajak dadua masekongkel lo. Sertifikat kanti bang cewek. Oh, ura-ura kesugihané kéto. Héngkén, kenyir-kenyir gén. Nah, pokoknya kéné, saya kasih lo. Sing uliang apa lo jak balik nama ini. Bila perlu lapor. Lapor ke polisi yo. Kéngkén ampun lah kéto iya. Tiang sing ada. Ya, kita kali Supadmo. Cari, cari Supadmo. Cari, cari, cari. Macam-macam kan. Macam kan. Jeg kéné pada di ngayah di banjar, Pak Jero, jeg pas ada nyama, ada semeton mau kruna, jeg raga jeg pasti harus siap hadir gitu loh. Nah, driki raga mau darma, mau yadnya kadi niki, niki mula kepatutan ni margiang, dan dados raga ngorang on, ngorang dan prasida, jeg harus prasida niki. Tiang ngenehen man ngayah kéné nak dini raga kepuas ngono lho. Di samping nggih. Nyama kita muputan ngupasaksi, cek demen ada. Di samping nika, di sampune titiang mau ngaji nyaksiang atin pamargin upakara anake, paras-paros, becik gerak geruduk ni drika liang. Ya, nika pun, drika kepuasan. Drika liang, ten rasa ten sida ben mayah ni kénten nggih. Tapi oh, pamargine becik pisan. Nggih, nika ampun. Tiang nyingak juru baos saking Kangin, Jak dabdab pesan anu, wagan memang ragané mabaos nika. Mula tiang nika nyingak. Iya, rasang titiang mula majodoh niki tuh, Haji. Pengantin niki mau ampun majodoh, jak paras-paros. Adung pisan, nggih. Ya becik né lanang. Nggih, nggih. Aman malih baos saja wénten margi malih. Nyanan wénten anu, wénten katuran anu. Nggih, wenginé puniki wénten panyineb ring Pisaga Kangin tuh. Oh. Nggih. Nah, raga nak swadarman raga gitu. Patut anu jak margiang nika margiang. Nggih, itu nggih. Jak karuan pes timpal 100 juta. 3 bulan sing mayah anak, sing mayah apa kok kéngkén ini hidup, eh. Kok segitu ya heran bané. Padahal wah bedik bang anak wah 10%. Itu ya pura-pura. Bunga, masa bayar kayak jadi. Pura-pura sebang itu lé. Oh, nih, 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 Boni, nih, nih, Boni. Wah. Woi, Man, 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 kok gitu sih, Blen? Bunga ada sing mayah bayar. Kéngkén nih. Kok gitu sih, Blen, dong? Woi. Kan mau lu pabalih kan lu. Kéngkén nih. Pabalih kan lu. Pes 100 juta tuh orang mau bulan ke nguliang. Dong nganti 3 bulan anak sing mayah saling ke mayah ina nih, anak tuh sing bayar. Kéngkén unduk nih. Unduk tuh pentawang jadi. Tawang. Kok nganten aja Luh Asih sing lapis, tuh sertifikatnya nih bang. Ya, ini ada nih jak Komang apa ada. Nih, ngelah sertifikatnya nih. Bang ada kan itu BPKB ya sertifikat vila ini kan. Iya, Ratu. Angus bancia. Masih ngelapis deh nganten. Luh Asih nak cang akal nganten aja Luh Asih. Tuh, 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 tuh. Cang ngelah tunang nih. Iya, cang kal bani ngemang sertifikat BPKB kan mula tuh mula fokus. Kena cang pengidang nganten ya, ya. Ci lagi nganten, ci sing mau modal entut. Kéngkén ke nganten, nganten aja Luh Asih gitu. Oh. Cang jeg cerai yang becang, nganten bang nganten. Nah, cang mula dodot cang. Kalau gitu, cang nyak cerai, bagi harta, bagi dua kesugihané, cara jani bagi gono gini gitu. Benar, tahu. Eh, bagi dua. Harus. Cang bareng ai sugih ya. Sepaprat awak. Sing, tengah, separuh. Nah, yang begitu yang penting cang payu nganten. Nah, nganten bawa cang sing boleh. Ini nak wani kéné. Boleh, boleh, boleh. Atau ai. Boleh. Woi. Aduh. Seneng kan dibalas tuh. Eh, nah, tanpa demi kesugihané di dian. Jual, Bo. Cang sing perlu ke kalen cang ci jani kalen cang. Eh, naik atas cang boleh, atas, atas, atas cang boleh. Kira niki, kira mendesong. Kira-kira gedé. Uyut jani sing Napi tiang kénten masalah sareng somah tiang itu. Nah, nah, begitu, begitu, debat niki. Undang-undang bayu, undang. Kanti kéné, kanti selap tembok, kanti medina, kanti kéné. Iya, Ratu. Wénten jero bendésa rauh sareng jero gedé. Bah. Dingeh tiang uyut tiang maresan suud kéto ngupasaksi né ada nyama danginé, kejuang jani lo. Meh dong, Bo. Saksi né jero gedé katuran nganteben banten pangraos. Jak dingeh tiang nak gelar-gelur kéné nak masan rerainan jak uyut semang nak kéngkéné. Niki titiang rauh Komang Apel sertifikatné wénten sik titiang gadiang ke niki Nyoman Supadmo 100 juta. Tan baya-baya yang makin mati, mati. Nenen bapak. Aduh. Takon, nang entek nang balu anu bayu eh. Pang sing uyut kéné lek ati keng kramo eh. Kéngkén tu jatiné apa mawinan buka biota ke kéné? Ampura tiang, sertifikat niki kurenan tiangé, dadiangé sareng nika Nyoman Supadmo, kénten. Ah, sampun kénten, nyelang kocap jinah driki, sing 100 juta, dan naur-naur, kénten. Mangkin ten nika ada perebat teng malih niki. Niki parakné, niki selingkuh taler sareng nika pegawai anu napi ada restoran. Restoran. Umabian nika. Oh, dasar tu kanti ke kéné berubah. Nggih, patut, nggih. Nah, nah. Cek mekilit satu niki. Dora bapa cara jani turut campur nah. Kén unduk wicara ni jani ni, sing ada kena bapa kéto. Mapan dingeh bapa uyut mala pasal ngalang krama liu nawang, mawin bapa singgah mai. Nah, yén dadi ben pragateng ben keneh pangtis da biota kéné, mapan unduk ni misi kata selingkuh cara jani. Tu nak ba jelék ni kita adané. Yén urus yang di adat to bisa kena dana, nyen. Oh, ba dingeh, kena dana, ba dingeh. Madan selingkuh to mapan sing madasar ban mupakara, bisa kena dana, sing dadi meneka pura, sing dadi mabakti. Cara jani ban bapa ngorang bisa kucil. Cara ni jani bokeni jani kadi pedih ya. Di hukum perkawinan kan nawang, apal pasti nawang to. Sekondén ya setuju kén unduk ké né bakal jalan apel, pasti ba sing kal payu apa bin kadi nganten. Yén dadi ban bapa beret malu anu. Pang sing ngalani makeplug kanti liu krama nawang apa dadiné raga sun masuk tolih dini kén krama banjar dini. Kéné betingkah yén nyama braya ni lén ras kéné kéngkén penadiané. Kéto keneh bapa nutur jani cara baos bapa mara desan ni bapa ora turut campur kén unduk apel sengada bayu kéto. Yén dadi ben ni Gung Aji Benesa bada jani dini pang sing kanti ida benu kén unduk kéné jani kéné kramané ada biota buka kéné. Yén dadi ida bapa lan dadabeng pepinehé. Yén nemuni ba yasa kertiné bena kén apel satia ya kén unduk idup matin apel, bakata satia ngalih gaé, satia kén karang sikut satak ini ngaturang bakti, ngaturang yadnya, melah rasa betepuk bapa. To anggon anu jani tunggal idupé. Da kadi kéné melaksana. Dingeh apel to? Inggih. Inggih, ba dingeh kéto benehné to. Inggih, kan ya. Betul, inggih, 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 malinggih. Nggih, ngaji makin anu to. Lanjut ke toko. Nah, nyaman-nyaman tiang ajak makejang dini gitu loh. Cara baos Jero Gedé mara madasar masih tiang raos gitu loh. Tiang sing dot sing mencampuri urusan rumah tangga dini mara nyaman-nyaman makejang. Kéwala bas cingak tiang sekala magebek-gebek kan ditu loh. Swadarman tiang dadi bendésa kan patut pang wargan raga dini, pang nyidang kedék pekenyum, pang sing sremara magebek-gebek kan gitu nah. Yén tiang teh ngono juru kita patut Jero Gedé nak parisasat hakim perdamaian désa gitu nah. Tiang lah, yén dadi ben tiang pang nyidang ja wargan raga pang kedék pekenyum, pang sing keti kéné lah. Mara pepenjuhna penida Jero Gedé. Tiang idih kén Komang Apel lah. Ba ngerti kén, ba resep kén ané ba ke petuturan ring Jero Bendésa. Suba raga ngelah mamongkek moné rajin ragané kanti menyalahgunakan kepercayaan dari oleh mongkek gitu. Né ben tepuk tiang ada masalah apa teh utang piutang pernah genep nak. Mangkin dumun Jero Bendésa, kénten mangkin Jero Gedé, ampun becik raos duéné sareng kalih. Mangkin pis tiang sira uliang. Kuda kanti pis 100 juta to. Meh. Ya mangkin bungané kan tau. Ning anggon pipis. Niki, Nyoman. Mana? Wah, Supadmo. Né jak tiang ngenah jak cara benang mapusut, né jak benang kusut né masalahné gitu loh. Mati dong tiang niki. Yén dadi ban pangidih tiang gitu loh. Né kan nak wicara suba kadung majalan gitu loh. Cara raga sing nyidang ben kal, apa namanya to, ngalih dinané dibi gitu loh. Yén dadi ba pangidih tiang, anggona tiang juru, anggona panglingsir tiang di désa dini, yén dadi ban idih pangidih tiang, melang raga dini malu pada, apa namanya to, secara istilah jani penyelesaian secara kekeluargaan malu gitu loh. Nah, yén sing terima pangenjuh Jero Gedé, pangenjuh tiang, nah lautan kéngkén ja kena hal itu gitu. Cara raos mara suba kadung terjadi totonan. Pipisé silih kén Nyoman Supadmo. Nggih. Jaminanné anggo sertifikatné beli Komang Apel gitu. Komang Apel to nggih. Beli masih kekéto, masih tiang sing melih masih Komang Apel. Yén beli nyalanan pipis cara jani gitu loh. Bas kedropon kén bungané gedé, jeg ngawag sekedar terima beli atas. Tan gedé to, tan gedé. Kuda bungané? Wah, 10% to. 10%. Nggih, kan. Tuh. Coba aja Jero Gedé kan, kayun niku. Yén kanti beli nyalanan bunga ulian ngemang nyilih pipis 10%. Nawang beli to, to boné madan lintah darat gitu. Aduh. Tawang beli né madan lintah darat. Kéngkén petapan ya lintah. Kadén dicarik, kéngkén ya patutné ngisep darah manusa. Jani ke darah nyama dadi isep beli, terus pelih to beli pajalan biin gitu. Mangkin, Man, Ci nengil kéto pecang éngkén, Kal. Nah, tiang jani ngemang pangenjuh nah. Cara raos tiang mara wicarané suba majalan kéto loh. Nah, yén dadi ban nak pada pelih nénénan, beli masih pelih, beli Nyoman Supadma masih sangetan pelih. Beli apel bin. Adi bisa jeg kanti bang anak kéto sertifikaté kéto loh. Bas percaya beli ajak nak lén kanti mai aba sertifikaté kéto loh. Nah, dadi pangidih tiang, masalahné buat terjadi kéto loh. Ya, dadi pangidih tiang, tiang ngidih kesanggupan beli Nyoman Supadma. Nyilih pipis teka anggon géno. Nah, anggén tiang nganten. Sing taén mayah nang bunga nang cepok kéto sing taén pan rata. Tapi anggén mayah. Kuat no. Nyilih pis 100 be lah, bono pun ati ya. Paling lah mau tajan kira bohong yang nganten. Dah. Pantes nang jero mangkin Jero Gedé taler isianipun anu kidé. Men tunangan tiang juanga ki apel nika. Uruh. Sih, lagi juanga. Gadian sertifikatnya pang sapi. Né, ro, ro, kéné, ro, ro. Makuat né, kan beneh makuat cara raos tiang mara. Jani nyé kal nyuang, apel bayi nyuang. Cang. Bang, ya, pada betengah, pada betengah. Bang, ya. Ditu pitung dina. Né. Oh, cang makatelun. Oh, nani ké. Ci, telung dina cang bulan. Ah, bulan. Bas keras tuh. Oyong né, cang ning lampis mana cang ketelun, ah? Ora ada kali ke rabiné ke bang, ya. Ah! Ada, ada betul. Yang jang kita kedék mana, nyaman. Jani kéné nah, alih seka besik anuné. Jero Gedé malih tekatan ipun apel pang ten kantos sapuniki pamarginé. Malih bos titiang neken niki Nyoman Supadma. Nah, Mang Apel, bena besik, bapa ngraos, yén kéné kanti pajugjag, apel ngajak I Nyoman Supadma, ngundukang jelema luh itu, ni suba madan mapalianan api adané. Kanti kembung jani lima, kanti kembung batisé, patut raga nrima jani, kéwala yan dadi ban bapa pang sing kanti kembung lima. Suud muntu. Suud da jemak gaé tutung. Satmaka ni nak pengalaman hidup ané madan gegodan adané. Lain muni tongos apel suba muni tegehné, ada mula kéné pawalesné. Kadang ada sesengaké geng yasa, geng kerti tu, pang tu mabelah jani yang. Jani, Dara Nyoman, banyakala bena pelih tu. Nggih, karuliang tiang pis ni. Nah, tu ba jani kéngkén ja ban ngentang ngusahang. Mapan ugas awak nyilih luung-luung ajak Pan Brata, jani kéto beta jani patut cicil, patut suakang. Nggih, kacicil tiang Jero Gedé. Nah, to ba pang sing kati uyut kéné lek kati kéné. Yén ba pelunas ulian sertifikatné. Yén ba lunas mereka ulian, sing lunas sing ulian sertifikat né no. Komang Apel, batuturné kéné Jero Gedé, yén ba merasa sadar kéto pang luung masih raga makeluarga di perumahan, patut ngidih pelih nyanan kén mbok. Pang buin raga rukun kembali cara pidan. Nggih, nggih. Raga magarang ka kéné. Raga umur buin bedik, sisan idup té pang anggon raga melaksana dharma kéto loh. Pelung-lung tepuk cingak tiang uli pidan, buin ada rebat ka kéné. Nggih, tiang mrika. Nah, gitu, nah. Sareng masuban tiang, nah, tiang kéto benakin. Kéto tiang senang ba tiang terima, banyak sadar kéto. Wargin tiang, ini banyak paras paros kéto, jelema atin tiang. Nggih. Jani beli Nyoman Supadma masih. Yén tiang ten mayah pun api. Kéné beli Supadma nah. Nggih. Beli nganggon jaminan anak iya, Komang Apel. Ya sing nawang beli nganggon jaminan ditu. Te patuh cara beli nada hukum ni te beli pang nawang beli. Itu kena bisa pasal penipuan, penggelapan masih masuk itu. Tawang beli hukum ni te. 5 tahun penjara pang tawang beli itu loh. Oh, Bang. Ya, kaulian tiang. Nyak 5 tahun penjara. Ai, kaulian, kaulian. Patuh masih Pan Brata. Cara raos tiang mara nyalanan pipis, nak tiang sing maboya beli Brata kalau nyalanan pipis. Kéwala yén dadi ban tiang, bas nyama kéné pagelan kéné to ja bas kita ngomong bunga gedé kok kita kan tidak sepersen gitu loh. Yén biasa nak 15, 20 niki pun baang di tiang 10 ipun to. Nah, do, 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 no, nah, jani ba pada sadar ajak makejang. Né beli Supadma koné bekel nyak, kel apa dah, nguliang. Cicil tiang, nggih. Cicil beli dadi pangidih tiang. Nah, tiang masih lah wargi makejang. Nggih. Dadi pun beli juga Kang Wang masih Patut dicicil ping kuda, ping lima. Jak pang uliang pokok né kan to pang ten tiang rugi, tiang ajak betawang kéné Nyoman to. Beli Nyoman, sing dadi jak orang kal cicil, kal cicil, jak kita mani pupuan, bin mani bin puan, sing dadi kéto kéto loh. Nggih. Apa buktiang beliné, satian beliné. Yén pang pada percaya, inyep kal gaén tiang surat pernyataan beli. Kal berjanji akan mengembalikan uangné Pan Brata kéto loh. Nggih, nggih. Nah, sing kéto tiang sing percaya kéto loh. Nggih, yén gugu Pan Brata. Nggih, to, nggih, nggih. Nggih, to, nggih. Nah. Nggih. Suksma. Nah. Suksma to, suksma. Nah, nah. Suksma. Wayan, ampura bin limang dina wénten bejinah kanggéang, malu méng 15 mun kanggéang, nggih. Nah, apa seken nyén munyi to nyén. Karyanang apa surat-surat? Nah, kéné kal gaén tiang siap, siap surat. Durus, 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 durus. Semeton sami dini panyaksiang nah, kéngkén sujatiné anuné, niatné I Supadma. Pang nyidang seken-seken ngembaliang pipis Pan Brata kéto loh. Nggih, to, nggih, nggih. Amin, kéto. Nah, nggih, to. Sekarang semeton sami nyaksiang suratné, nyep kal gaén tiang suratné, nah. Nggih, nggih. Nah, nah, itu. Nggih, suksma to, suksma. Suksma. Dong, jauh nyang, nah. Nggih. Ada proyek, ada proyek, proyek, proyek. Tahu soalnya ditu proyek beli ya. Di rumah makan apa jadané to? Uma, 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 apa to jadané to, Kak? Uma. Uma. Apa? Bas getang. Jumen, jumen, jumen. Paguyuban Drama Gong Lawas. Paguyuban Drama Beli. Nah, ngopi malu, Beli. Jangan, jangan, terus. Paguyuban Drama Gong Lawas. Paguyuban Kencang duit, bingung, orang tulian kebat, kebat sama haruan. Paguyuban Drama Gong Lawas. Ini sudah, bonyang to punya anak pis. Beli. Om Den. Yuk, kamera.